Buddho bore iye gorong, bondona janang, tar poredi mo Priyopal Bhantere bondona janang. Te ecche bisoyan olode idu mui Mongolona dam ecchong, mo nangan do Priyodarshi Chakma. Te ecche bisoyan olode tara idu mui do prai bek Chakmaunore guri dilungoi, jigun dali dilungoi, jidu jidu dibar age didoi. Te ekkunu tara begor lacche pocchon, tara yo guri pattodon, te senotte bisoyan se meeting-otte ami ecche bekkun ekottorito oye. Te senotte ecche tara jigun jigun idu gaonburo agon, borjon agon, tara bekkun ek loge oye ei meeting-an. Bisoyan olode tara madi patta nei, tar poredi pani ghat nei, current-an do age, onek osubidar karone tara yo ecche petition dibatte tara raji oyon ba bekkune bocchon. Te agedi 2018 hoite bhante idu ecche, oi, te more ei hodagan hobatte hoye je ta hodani hono jon mane buji no paron. Te buji no paron karone mane manuchchune ebo gum jadon. Mane gum jadon hole do bekkune ekka harap pei paron. Te senotte te ei hodagan hoye je sigun mane gum jadon, tarare ekkena hocchoi ei hodagan. Tara hitte mo hodagan buji no paron. Mui do onek hagoj potro lonei loi sidu ecchong, bekkunottun tara idu akke. Hintu mo hodagan no bujinei no buji tara ecche ebo bekkuno lacche pocchon. Te iyene mui prai gotte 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 bekkunore guri dilung. Aro prai iye idu bagi age, ekkan adam bagi age, Suji Ranjan adam mone hoi elle porsu bidire ja obo. Te iyen mui mone goronge ei amar jibe agedi gaonburo elo, mane sere iya Monoranjan gaonburo, tar poredi te hoi ekkan hoda hobo gurinei mui tar ekkana onurot janangor. Ecche iye Mongoldon Bosti Jetobon Buddho Biharot bujinei amar je onek din dhuri je ama sroddheyo Priyopal Bhante amare ama Assamo Changmaunotte je dristibhongi di sei der, sei bisoy ninei je ekka amar hi hoide ekka sodo sigon guri ikkunu ama Mongoldon adamot alochona meeting gora olo. Ta ecche je amar ekko Scheduled Tribe ijebe ba ST ijebe amar jedokkani songbidanik odhikar age, iyenettun aaj porjonto ami bonchito elong. Example demon ikkunu, jemon iyot ecche do 40-45 bojor dhuri agi, hintu ami je amar je hodokkani odhikar age ba pebar age, jiyani amar ajo sinittun ajo bonchito guri agi. Te se dristibhongi di sele ama sroddheyo Priyopal Bhante 2018 salot, ne 17 salot, 2018 salot ene ama ei je Jetobon Buddho Biharot ama Changmaunore ba idu adamunore bujibar seye, hintu dukker bisoy ami ta hodani buji no pari ba hoito hi iye gurinei mane bekkune buji no pare, se karone nahi ecche sette bohut bekkunor hi hoide dukker bisoy. Te hintu huji olo aro ecche je ta hodani ecche, ta hamani bicches gurinei ham gurer, se hamani ba deginei suninei je bicches gurinei bekkune je iyot aro ek loge egottor ona ba se petition an dala senotte bekkunore hi hoide patturu turu. Te aro amar olode iye, ekkan hoda, iye, bodom hoda hoi para. Ami olonge Changma edokke bojong hodani jade bicche jei, ba gom hodani harka uplobdhi guri no pari. Siyen olode amar weak point. Sette ikko je amar je next generation-otte amar jekkani jinis lagana dorkar ba je odhikarani ami pei pai, hi hoide, foundation dora guri thebong, seni olode ek nombor olode amar ikkunu Jagaganore thik gorana. Jagagano thik gorana bolte, ecche dhori lo, jemon ama sroddheyo Priyo Bhante loi ekbar hoda hoine more hotte, hotte Jyotilal hotte Assamo Changmagun jani hidik guri gum jan, hintu mui tara sindi ani te actually gome dale gum jei nw parong. Siyan sunine mottun ekkena hi hoide, bari mane mor ekka sidu docche. Tahole tar sinde dharona olode, tar je soge te dege. Mane ta sinde dhara olode je amar landless nei. Hissu odhikar iye hagoj potro hoyekkani hoito no bane. Te iyeni somossa obode ole poredi. Jekke nahi amar ei autonomous district ikko do bala hissu ama local Karbi uniyo, local Karbi uniyo amare hissu hi hoide ikkunu politics no gorodon. Te jemon nahi ikkunu politics gore, dhori lo ami ikkunu judi amar land right nei, amar land right nei, te jekke nahi ami amare politics guribak, sekke amar ei je madi patta ok, je hono subide ok, eni aste aste ei guri ei politics gurile, te hi hoide, guri nw paribong ar. Te aaj porjonto olode ami ikkine amar sujug agede olode ami je sujukkani peye ikkine dure dura puribode amattun. Nole poredi ei iyeni gorle bosore bosore jare jare amar hissu no obo goi, ebar generation oyo amar. Ikke ami hi duk pei, ama generation o ar ama aro next generation amar ittun bej peyede somossa, somossa obo goi. Sette biline mui bekkuno idu hat jur gurinei hojoli. Ikke je amar sujukkan ecche, ei sujukkan dhuri loi. Te poredi ei sujukkan dhuri lone amar jate poredi bobissodot hi hoide ei odhikarottun jate somossanottun nigili pari para. Jehetu mukti, mukti peye. Te aro ses porjonto mui adamme parale torobottun ba Mongoldon adammettun sroddheyo Priyopal Bhantere iye, adam Priyopal Bhantere hajar hajar bondona janang. Te hi hoide je ama Changmaunotte, Assamo Changmaunotte, edokkani hi hoide bobissodotte, edokkani bobissodotte amare sinde guri der. Te sinde guri der, sette bek tareyo iye bek adamme paralittun, bek adamme parali torobottun tare hajar hajar bondona thelo. Ecche ami je iyot 10 baje lok bocchi, sen bises guri sorboprothom mui Bhogoban Buddhore bondona janei, ar amar adamot jikko buro buri ok, gabur sumiti ok, sigun ore gottonore sujuri janang. Mui elunge Borlangpar Mongoldon bostir gaonburo. Te Borlangpar olode, ei post office olode Borlangpar, PS olode Borlangpar, district Karbi Anglong, somosti olode Lumbajong somosti. Te ecche ami prai 45 theke 48 bojor porjonto idu Karbi Anglongot bosobas guri agi. Te ami hissu ekkan maditte facility-o hissu nei pei, pani tanitte hissu facility ekkan hissu no pei, te aro rasta ghat hissu no pei ami sorkar torobottun. Sette bilinei gelbar amadu Bhante, Priyopal Bhante jokkene ecche, sokkene ejar poredi amare hon ekkan hoda, ene dol dol mulloban hoda hoiche je ami tumi toma adamotte ba Chakmaunotte hi goror, hi no goror, madinte hi goror, pani tani subide age na nei, sinte te hoiche, hintu oleyo ami ekka mane murkhamai oye, hitte ami hodan buji no pari ami, Bhante je hodan hoye ami, siyen ami buji no pari ni, ami sette bile edu guri puri ami. Ekkene jei no hok, Bhante tun ekkan onurot je, jenotte amar iyot je ekko agi Changma, sigunore ekkena je rasta ghat ok, madi patta ok, je hono ekkan mane iye guri dibo bilinei, subide guri dibo bilinei, sette mui aja ragenei Bhantere ju ju bondona janangor. Bekkunore mane ju ju janangor. Jei no hok, amar ecche Karbi Anglongot prai 45 theke 48 bojor moton ami olongi idu. Ami Karbi Anglongot jikko Changma agi, sigune mane ba ama Borlangpar area-t Ami ej porjonto hono madi pattaro hissu ekkan facility no pei, te hissu paniro hono ekkan subide hissu no pei. Tar potte jemde Changma gune indi ek dak, undi ek dak guri singine than, sette bile nei mui. Amar du gelle barot ama Priyopal Bhante elo. Te Priyopal Bhante ene te amare hoi gelo je tumi madini bisoye hi goror ba pani subide sini hi goror, hi no goror. Sini hone hoi te amare hoi jiye hintu ami hodagan buji no pari, Bhante je hodagan hoye amare. Sette bile nei ami puri agi, tole puri agi. Hintu Bhante hodagan actually ami actually gurutto di dong. Mane ekka hoito Bhante amare ekka selun. Sedokken gurinei mui ajara ami Bhante kine amatte bilinei ekkana hosto guri sebo. Te aro amar bises ole ami iyot je agede Mongoldon bosti, mui olonge ekko, ende age, agedi porisoy dibar usit elo. Mui olong Bolongpar Mongoldon bosti Prodip Chakma, gaonburo, sette bilinei mui ekka onurot ragong okke. Bondona, Sommok Sombuddhore bondona, ebong iyot mo adammiya parallegun je ecchon, tarar mongol ok bili hongor, iyot bocche amar, ecche ami prai 48 bosor olongi, iyot ami ecche amar madi patta no pei, tar pore rasta ghat nei, balokkani osubidat ami pori royei, he. Iyen Mongoldon bosti, mo nang Monoranjan Chakma, thana Bollongpar, post office Bollongpar, Karbi Anglong district, Lumbajan. Aro hi? Idu amare hoi jeye, ami hintu buji no pari. No bujo sotte ami khub piche pori geli. Ei siyate boichedi ami alochonat.